sige. Sarap ng ulam ni boss mo. Cellphone. Ken, isali mo nga yung ninong, Ken. Gago, wala ang Facebook. Ang hindi naman kasi sasama yan eh. Sali mo lang. Yan, eh. Sali mo lang. Saan ba yan? Hindi may mix yan. Ayaw mo na, may alaga kang buriko. Malala pa to sa pet pre. Hindi sumusunod eh. Yung pet sa post na dahil na. Yung pet sumusunod sa owner eh. Nandito na naman yung jowa mo si Ninong Bali, ang sahod ng FS dito nung 5M each. Dalawang war. Nice one. Bali 10M ang utang mo sa FS. Asis, sarado mo yung pintuan, Asis. Na nga pala sa Discord. Gago rin kayo boy 20 seconds boy. Yung queening, pasali ako, oh. Walang party, oh. Okay na ako po, tsaka record na ako kanina pa. 5 minutes na nga. Pasali ako ng queening. Full na ako boy Boss Win, pasali nga yan, Boss Win. Wala na slot. Join kayo pre. Yan siya, Full na sinend kami ka sa'yo. dito. Ayan na nga. Walang sasali kay queening, di tayo gagalaw, par. Tangin lang yan. Salin nyo, pre. Boss Kain, hindi yata. Nakarig ka, Boss Kain? May party ka na, queening? Meron na, boss. Thank you. Napang sa green. 3-200 pasok green. Pasok green, Boss Kain na. Progress. Wait lang. 3-200 PMH, 200 macro. DB nga tayo. Ito na, ready one up. Likod wala to, one party lang to, pre. Compress. Record nyo, boy, Compress muna. 3, 2, 1, tara, macro, pagitna. Macro, painin nga tayo. Huwag nyo patayin JXX, Ito, macro. Pwede Hindi na yun. lang, patayin yan. Patayin nyo yun dito, Bigyan mo na, Asis. Ayun na. Likod Ayun na, likod. 3, 2, compress lang. Compress muna. 3, 2, 1, tara macro nga. QC nga tayo. QC, tara macro. Tara baba, sila nagpapatayan na ata. Tara macro. Wala ba sila napapatay, pre? Dito Compress sa lang. base. Nasa base lang. Compress 3, 2, 1, tara macro nga. Tuloy tayo. Bakit? Dito sa baba, low SG. Noise G, tara macro. Sila Kobe to, sila Kobe. Pinuhanap. Ano muna, Asis, para manahimik yan. Tara, balik. Baba. Ito na, Ano ready lang, one up, ano? push. Tang ina mo namatay. Tara, balik na tambayan. Tambayan. Wala, matay tao. Sino yun? Nasa Compress LP muna base na lahat. yan. Compress lahat. Pag-drop image ako. 3, 2, 1, tara push pa gitna. Left and right nyo. Ready, one up. Oh, tapat. Payul ako. Sige, laban nyo. Left and right, par. Left and right, par. Ano naman, di Left and right. Sige, tara, balik nyo na. Balik nyo na. Balik nyo, tambayan. Bail ako Fred. Compress muna dito. Pa full buffs nga ako, Ray. Compress in 3,
2 drop. Papatay nga ako niyan. Pag nabili si Tata, pre. Saka na ni Owa, kinaka-cancer eh. Tara, macro. Macro, balik. Low hydro. Ping ako eh. Tara, macro. Patis mo, JB. Low SG. Ako ba tayo? Tapos muna dito. Boy, pa-off mic nga yan, boy. Yung may nagsasell ng bata. Compress, entry. 2, 1, tara, macro. Kunin mo. Compress, 3. Di ba? 2, 1, tara, low SG. Lagi. Gato, umay pa. Wait lang, compress muna dyan. Wait lang. Hinano. Compress muna. Si Queenie nga tayo yan, Sid. Okay na. Compress, entry. Saan kaya yun? Tara, macro nga. QC. Okay tayo dito, bypass. Nasa Nandito to, aboy ah. Tumbang bakal, Sid. 3, 2, 1. Tumabakal, pre. Pumasok na red. Pumasok red. Pumasok ng red natin. Putang ina. Okay na. Ay, nako. Lalaan mo na ito. Compress muna dito. Compress. Ang lala. 3, 2, 1, tara push. Words. Tambayan. Wala yung pamakalintik ko. Tara, balik. Likod. Pati H tayo. 3, 2, 1, tara, H na. Push nga to. Tara, macro. Asan yung balala? Andito, pre. Ano, pre? Lower hydro, pre. Lower hydro. Hindi na Pumunta sabi, ng ano, pumasok pre. ng red. Ano ba Mid, talaga? pre. Nasa mid, pre. Tara, mid. Ito na. Push, ready, one up. Meron pa sa lower hydro, pre, ha? Oy, Pinoy, pre, ha? Lower hydro, ha? Okay, low hydro, macro, push. Push, low hydro, left and right, ready, one up. Okay, compress na dito. Being ako, ano? Pre. 8, dito lang, 7, 6, drop image siya, 5, Saan kayo pupunta 4, ngayon? Walang portal 3, dito. image boy, party ko. 2, left and right kayo, par, left and right na. Left and right, ready, one up. Likod. Wag JXX, wag yan. Vamos dito. Compress in 3, 2, 1, tara, macro. Compress, Saan kayo, boy? compress. Epen yung ano, boy, ah? Epen yung ano? Compress. Kaya, mite. Asa ka, Bad? Okay na? 3, 2, 1, tara, 5 pin. 1 up. Wala mo, mamimiss Tara, ako. push na, mid. Tara, ito. Huwag ko nag-miss pa. Malas. Tara, macro. Likod, ah. Tara, balik. Compress dito. Isa. Compress. Shockwave mo ako, baliw ka. 2, 1, tara pa, low aim. Ano, hydro? Ito na, left and right kayo. Pabay nung ano, Doctor Who. Pabay. Push nyo na, ready, one up. Compress na dito, compress. Ito pa, galing green, tara push. Wala yung AC par.
Fred, balik ka, Fred. Huwag ka dyan, Fred. Tara macro. Three, two, Andra, low SG nga. Tara macro. Pa-bypass tayo, boy. 3, 2, 1, rocket bypass. Payanok. Ito na. Patayin nyo to. Bro. Malu. Sige, busin nyo. Patayin nyo. Nababa. Focus muna dito. Dito lang. Akit muna dito. Focus lang. Magpapamid tayo. In 3, 2, 1, trapa mid. Pamid. Palow hydro. Tara pa, Fasi. Akyat, Fasi. Ito pa, Fasi. Yung copy. Makabuli mo, pre. Tara, back na. Commerce na dito. Compress in 3, 2, Andra, Balik nga, 2, Andra, baba, 30. Tara, push. Tara, panok. Likod ah, likod. Likod. Galing C4, ready, one up. Ina mo. Tara, balik nyo nga, blue. Pasok kayo, blue, mga namatay. Pasok muna, blue. Compress muna dito. 3, 2, 1, tayo. Ito, bro, road. Nice low. Ready, one up. Tara, back. Compress na. 3, hello, idol tayo. 3, 2, 1, tara. Patayin nyo kayo. Tara, baba. Baba, pamid. Wala. Tara pa, TH. TH tayo, par. Oh, Ito galing low SG ah. oh, sige, left and right. Laban niyo dito, par. Patayin nyo. Tangina ka, hindi na ako nakatira doon. Compress. 3, 2, 1, tara, macro. Pasok green, mga namatay. May namatay ba? Kaya nga, si Alfred Nyari, ano nga natin? Bill nga, Fred. Compress in 3, 2, 1, tara, low hydro. Wala, tara, push. Ano? Ito, pre, yamit pre. QC, pre. QC. Red one up. Hindi ka sumipa, maduga. Push nyo. Compress dito. Bing ako, Ray. Compress. 3, 2, 1, tara, low SG. Push. Hanggang no, thermal. Push. Slow up. Slow mo, kaibigan. Push. Left and right. Ready, one up. Gogo, namatay ako. Okay, patayin mo. Edis. Akin ba yan, Ednis? Saan nga yan, red no? Red. Kuya, patayin mo. Tara, balik red. Edis, patayin mo. Haray mo. Kaki, di na matay ni Edis. Compress nga dito. Coach, tara dito. Compress. Tarantado, hindi na matay na puta. Balik na, Edis. Gago. Compress. Hindi pinatay. Gago. Compress. Huwag ni JXX. Huwag ni patayin yan. 3, 2, 1, drop image. Ito, tara. Galing ka. Tulay.
Sige, patayin nyo. Galing tulay, galing tulay, galing tulay, galing tulay, galing tulay. Galing tulay. Sige, ito pa, bakit pa? One up. Tara, balik na, balik na, balik na, balik na. Pambre sa macro ko. Macro, macro, in 3, 2, 1. Tara, alis tayo dyan, macro. Walang sente. Lawan. Tayo. Nandun lang sila sa base. Ito na, left and right, ready one up. Sige, patayin nyo, patayin nyo, patayin nyo. Ako, compress lang dito. Compress. Hindi naabot yung Kobe. Ako, compress lang. Okay, dito lang muna. In 3, 2, 1. Tara pa mid. Low SG. Wala pa pre, nasa base pa. Tara macro, panuk. Thermal. Baba ka pre, palo SG pre. Tapos dito, 3, Wala. 2, 1. Tara, balik. Tara, macro, macro. QC, akyat. Akyat. Nasa base pa rin pre. Tara, macro, panuk. Ayun na pre, tulay. Ito, macro. Kasing tulay May duwanap. Target. Tara, balik. Likod. Patay niyan. Tara, balik na. May namatay ba? Gitnang tulay pre, gitnang tulay. Compress dito, compress. 3, 2, 1. Tara, baba. Right side. Hello. Ano pang? Ito boy, malilikuran. Tara, push. Ito, pamid. 11 right kayo, 11 right. Try to one up. Sorry, safe zone na. Ang ina mo. Sorry. Ito na. Tara, macro. Tambayan. Ano, wala akong nakuha doon. May Shire. Compress. Compress muna. 3, 2, 1. Tara, macro. Pag green. Pasok ka green na yun. Push. One up. Ito, push. Naiwan yung Kobe mag-isa. Gago. Tara, balik na. Dito, pre, ate, pre, Compress muna. Compress. 3, 2, 1. Tara, pati H. Left and right yung kaibigan. Left and right. Try to one up. Ano, gago ka? Tumili. Hindi, pasok nyo red, kaibigan. Tumili yung ano ko, parang ko. Pasok nyo red. Red. Compress. Mga ano ka, red kaya rin. Compress muna par. 3, 2, 1. Drop image ito. Drop macro. Akyat. Ito na, ready one up. Baba. Walang mga slow. Tara, balik na. Balik. Compass dito. 3, 2, 1. Tara pa hydro tayo. Tara hydro. Tara macro, pag green. Wala. Tara paano pa? Ito na, likod. Tara, ito na, pagitna, pamid. Ito, push nyo na to. Push nyo na ako, compass dito. Likod nyo, pandambayan, wala. Tara, compass muna lahat. Compass muna. Atras po. Uy. Compress. Tulong kami pre, pre matulong. 3, 2, 1, tara. Slow yung Kobe ah. Ayun na. Ito, pagitna. Umiyaw ka pa. Tara, balik. Low SG. Low SG muna, compress muna dito. Compress. 3, 2, 1, tara, low hydro.
Wala sa low hydro. Tara, panok. Tayo. Ito, push. Ready, one up. Push nyo. Tara, balik na. Compress in 3, 2, 1, tara pa TH. Wala, tara, balik kayo, boy. Nasa mid pa eh. Pamid. Push, left and right, ready, one up. Push nyo. Ikaw mo lang ako nakuha dun. Pang ina niyan. Tara, macro, pa low hydro. Low hydro. Tara, compress dito. Tangina, minsan na nga lang yun eh. Wala pa nakuha. Slow na nga lang binato, wala pa nakuha. 2, 1, damage kontra macro. Ito pare, ready, one up. Epen pre ah. Balik na. Compress muna dati. Epen pre, 3, 2, 1, tara, low hydro. Push, ready, one up. Slow yan ah. Okay, push nyo. Pamid. Tara, macro. Panuka. Tara, balik na. TH tayo. TH to. 3, 2, 1, tara pa TH. TH, far. Ay, wala. Balik. Compress 3, 2, 1, tara, macro. Araw, gabi. Tara, bypass daan. Okay, compress nga muna lahat dito. Dito pre. Sa may ano pre. Sige, C5 pre. may nagre-report sa akin. Compress 3, 2, 1, tara, push par. Panok muna. Wala. Tara, balik na C5. Wala. Pamid. 3, 2, 1, tara, baba, pamid. Crashing sila. Pamid na, push. Push na, ready, one up. Tara, compress nga dito. 3. Ang inang laro yan. Nagpagod ako. Nagpa sila Kobe. Saan? 3, 2, 1, tara, push, blow SG. Wala, tara, balik, back, saan pumasok yun? Likod. Blue ah. Tara, likod. Galimid, ready, one up. Galimid, mid. Ano, patay yata ako. Go. Tangina ka. Tara, paling naman, combos dito. Alam mo, napensa ko, gago. Dito, tara, low SG nga ulit. Dito pre, TH pre. Compress 3, 2, 1, tara, pati H na. Slow to pre ah. Ginugapang yung Kobe oh. Slow yan, slow. Tangina, naka-cancel pa tayo nun. Tara, combos nga dito. Compress in 3, 2, 1, tara, pa mid tayo. Ito na par, left and right kayo par. Tara, low MP. Hydro. Wala. Bak na, green. Pasok mo na green, mga namatay. Pasok mo na green. Tambayan na lang, tambayan. Tambayan tayo. Hindi siya, nabiyay ko na yun. Sabi mo. Tambayan. Hindi ka nabutan. Compress, pasok mga namatay. Premise lang oh. 3, 2, 1, drop image. 3, 2, 1, drop macro. Low SG. Likod natin. Likod. Pati H. Ito na. Push. Ready, 1, low SG. Slow up.
Nasa MP base yung anong copy. Tara, puntahan natin ano. Fred. Back. Likod, 3, 2, likod. Ready, one up. Ang matay ako. Tama ko yung copy dun sa MP Pa doon Tara, natin. push nyo, par. Push nyo, ready, one up. Gago. Tara na, Fred. Ingay ah. Para, balik. Dito. Hindi tayo, low SG po. Hindi pinatay ito. Ano pa, galing ano? Para, makro, complex. Grass. Sige, 3 to 1 tara, push yun, likod. 3 to 1 up. Okay, push. Ito pa, oh. Sa ano? Sali mo, Fred. Ito na, galing red. Oh, Rico namatay. Focus tayo. Rezo, kaibigan. Compress muna, may namatay ba? Compress. Compress in 3, 2, 1, drop MG, 2, macro. Low SG. Ito na, galing mid, likod nyo. Likod nyo. Yan, Fred. Pa, Fred, dami. Likod ba daw, likod? Meron pa? Ay, ano eh. Doon eh. Dadami doon eh. Compress muna. 3, 2, 1, tara, low SG. Pangabulin natin, Fred. Tara, macro, pamid. Wala. Low hydro nga tayo, par. Ito na, low hydro ah. Ang nabis. Sige, low hydro. Left and right nyo. Ang ina kaswerte. Wala akong Pabihin ng shell. Nakabihin na. Aray ko. Sige, patay mo, boss. Tara, balik, back. Labol mo, Fred. Tara nga. Compress Walang image dito. to. Ay, hindi ako mo. Compress dito, compress. 3, 2, compress na. 3, 2, 1, tara, macro. Si Flare, pa-image ako kay Flare. Ready, 1, 2, up. Tara, balik. Ito, dun po, sa may, grass. 1 up. Tara, balik. Macro. Tambayan muna, tambayan. Compress dito sa tambayan. Compress, and 3, 2, 1. Tara, tagos tayo, Nook. Oh, MH mo nga. Dito naman ako. Akyat sa Nook. Mag-umpisa na. C5. Pa-QC. Wala. Putang ina, Diablo. Compress nga muna dito. Dito lang. Akala niya butas yun eh. Compress. Kaya sa mid, pre. Nagtutore, pre. G. 3, 2, 1. Tara, baba. Tara, left side. Patayin nyo, no? Kagit yan, no? Putang ina, patay. Tara, push yun. it. Ako bahala session. 1 up. Huwag na mag-back. Gogo. Asan na yung piss ko? Low. Pre, sumo. Huwag na rin. Likod. Likod nyo, pre. Sila ko, abi, pre, ah. Di salbo. 1, 2, 3, 4, C5 nyo. Okay, push nga C5. Sige, dito lang. Pasok C4 mga namatay ah. Compress muna. Okay na lahat. 3, 2, 1, tara baba. Kunin mo, Ray. Low SG. Macro. Low SG tayo, kaibigan. Bihila ko, Fred. Okay, Pre. tara push pa TH, thermal. Ito sa 043, ready 1 up. Balik. Pamid. Tambayan. Ito na. Push pa low hydro. Dito. Low hydro. Wala. Compress muna lahat. Wala. Balik tayo. Babalik compress. And 3, 2, 1. Tara, balik pa mid. Kaya na si Juday. Mag-isa lang to. Ito, push natin to. Push. Gogo, sakit. Lambot Push ko. yung left and right par. Push. 1 up. Ang ina natin. Ako dun. Push nyo. Puta, namatay din. Oh.
Sige, laban nyo, laban nyo, laban nyo. Compass dito. Lupot lang ako. Pareso, Kailangan. pareso ng tropa. Bitin pala, pukong ina mo. Yung kona, no? Tara, baba tayo. Compress. Compress in 3, 2, 1, tara low hydro. Maka. Yeah. Saan kayo? Low hydro? Wala, pa green, pa green, pa green. Walang sinara. Pasok mo na green, mga namatay compress dito. Compress. 3, 2, 1, tara pa thermal tayo, kaibigan. Wala, back, low SG. Panu, bypass tayo. Bypass. Likod daw. O tara, likod. Likod ah. Kahit Likod, pinanggalingan low natin, low SG. Compress in 3, 2, 1, tara push na, ready, one up. Push nyo. Tang ina talagang clip yan. Wala na inbol na ito. Okay, push nyo. Sige, push Tara, nyo. baba tayo. Kago ka rin. Ina na council mo Wala. skill ko eh. Pasok tayo. Green. Council yung puta gago. Green tayo. Green. Council yung puta bobo. Compress. May buhay pa doon. Balik na kayo dito. Compress. Ito na tayo lahat boy. 3, 2, 1. Tara low hydro. Wala. Tara push. Nasa low SG, pre. Low SG, pre. Enin, patayin yung sisa. Tara pa mid. Follow SG. Putang ina mo. Ito, macro. Mickey Mouse. Push nyo, Mickey Mouse. Push yung Mickey Mouse par. Push. Push nyo. Yung shell, pabihin yan. Tara, balik na. Wag na. Kami itong yamit eh. Dito sa akin, putang. Compress in 3, 2, 3. Compress si Flare pa. Image ako niya na. 3, 2, Alas, ang ina mo nasa likod. Gago ko rin. Kasi ito. Back. Ito, macro, green nila. Push, left and right na kayo, par. Left and right na. Ready, one up. Gisel po mo, huwag ka lang papapens pre. Para buo. Tang ina mo. Sige, paubos ako, paubos. Itong sa likod, din Petex pre, baka mapatay ka. Macro. Competics oh. Yung Patayin masaya. nyo, macro ko na. Macro. Di kayo sa taas, boy. Sige, patayin nyo muna yung iron liver, sayang yan. Compress. Saan ka Alex? 3 kontra macro, low SG tayo. Andito, pre. QC, pre. C5. Compress, tara, macro. Sabi mo, sige, anong guild yung nandiyan rin? Tara, macro. Balala, pre. Balala. Tara, macro. Akyat. Ah. Akyat, 3, 2, 1, tara, push. Mamaya. Kakaubos lang ito ah. Ang bilis ah. Yung yamit eh, pre. Kaklash nila, pre. PT. Macro. Dami nag-hit. Macro. Si Mandini sa gitna, gago. Compress. 3, 2, 1, tara baba. Low hydro tayo kaibigan. Low. Low hydro. Eto, low hydro. Left and right nyo na. Ready, Low heavy one. party nila, Kobe, pre. SU, Ken. SU. Okay, wait lang. Ang ina mo, naglalak. Focus dito. MS tayo, ah. Compress. Kasi low heavy, pre, ah. Yung Focus party nila, muna. Kobe. 3, 2, 1, tara, macro. Bamid. Ito, painin na sila, oh. Painin. Pakyat. Slow, 1, 2, 3, up. Watch. Bang. Akyat. Okay, Tama, dito buyan, lang. tama. Pumps na. Wag nyo na abulin. Compress. 3, 2, 1, tara, baba. Pa right side. Gago kayo, uling sa likod. Tang ina mo, sorry.
Ang ina mo. Ay, Makro. Pati TH ito pare, diwanap. tayo sa rin. Nakarotate sila. Sige, push nyo, low MP, green kayo, pumasok par. Push. Push nyo, par, push. Papush ako. Push nyo. Tara, compress. 3, 2, 1. Tara, makro. Ay kami sa base, ano? Go ko na po. Green. Green sa green, Roy. Compress muna. Compress. Compress. Si boss. Pag-ribay nga ako, boy. Paribay ako. Huwag yung JXX. Huwag yung skillan yan, ha? 3, 2, 1. Tara, low hydro nga tayo. Low hydro. Ano to? Tara, kita pa NN. Ulam? Ano to, love? Nagre-record ba yan 1998? Ano yun? Akit. Wala Hindi, may medal lang yan. Insordi lang yan. Ito, macro. Ready, wow. Gisel po. Push nyo, kaibigan. Push nyo. Puta, nahuli na naman ako ni Kobe. Tara, macro. 3, 2, 1. Tara, likod ba, C4. Enemy tayo. Ito ba, C4. Sa road. Pasok sa green. Blue, sorry. Blue. Pasok kayo blue par. May namatay ba? Wala. Compress muna in 3, 2, 1. Drop image ito, tara macro. Diretso pa mid, pati H tayo par. Dito, low SG gun. Magpapag-green na tayo. Macro. Ito pre, low MP pre. Low MP. Ayun, compress muna. Compress in 3, 2, 1. Tara, macro ko. Dito tayo. Corner. Ang ina mo. Hindi na-heal doon. Gago. Inaray. Sige, ubus nyo. Pasok green, mga namatay. As baba. Diretso nyo green. Ano mo? Diretso nyo green. Pasok nyo green. Green. Aray ko. Compress. 3, 2, 1. Drop image. Pabigay ako 3, 2, 1. Drop pa. DB. Push. Wala na. Babak. Sagapain natin dito. Tara, akyat. Bakit ba? Ito na. Surprise, motherfucker. Tarantado. Tara, dito na. Macro. Opal. Compress. 3, 2, 1. Tara pa mid. Pamid. Low hydro. Wala. Tara pa nuke. Ito, Yamite Kudasai. Ready one up. Push nyo na kaibigan. Utang. Nam. Tay pa ako. Tara, balik. May namatay Kailangan ba? Pasok nyo. Blue. Tara, akit muna tayo blue. May namatay na tropa par. Pasok blue. May namatay ba? Wow. Okay ko, wala. Ayun, si Uji. Tara, dito, Uji. Nakakatawa agad eh. Lapit ka, Uji. Para ma-image ka ng tropa mo. Dito lang muna, par. Pa-image ako si Uji, par. Compress na. In 3, 2, 1. Tara, baba. Tara pa, macro. TH, pare ko eh. Dagupaan, ready 1, 2, what? 2, 3, 1, Torre. 1, 2, 3, 1, up. Okay, diretso nyo, akyat. Uy, pukin ng ina, boss. Ikaw lang mo yun sa dyan. Baba. Saan nyo punta? Tao basura, par. Tao compress dito. Dito yung Kobe oh. Compress. Low SG. Asan na yung compress dito? Laban natin. Compress, low SG, and 3. Tara pro epic Number naman to. 5 party ko. 3,
2-1 trapa mid, low hydro. Naaming Kobe, Fred. Low hydro, wala. Trapa nuke. Dito lang ata sila naglalaro. Tara akyat. All sa QC. Nice one. QC. Ito na, auto, ready one up, bang. Ito sila paro. Takbo, ready one up. Oh, dito lang. Andun na ata sa taas, gago. DC si Irene. DC ka Irene, Progress. nasa ka? Akitin natin to, in 3, 2, 1, tara, akit par. Akit na. Aray ko! Tarantado! Sige, boss kain. Balik nyo blue. Uy, nareso. Balik nyo blue. Tangin na yan. Balik tayo blue. Mga namatay na tropa. The Fallen Soldier. Asan yung mga namatay na tropa? Balik blue. Irene, nandiyan ka pa? Compress muna. Online ka pa? Blue, Irene. Compress. And 3. Compress. And 3, Wala. 2, 1. Tara, baba. Hindi ko makita. Right side. Tara, macro. Tingin tayo mid, kaibigan. Wala. Tara pa TH. Low MP. TH tayo. TH. Wala. Ito na. Ready 1, 2. Tara, balik. Back. Comes dito. Ay. 3, 2, 1. Tara, macro. Nagpasi ba to? Sa kasi ata. Ito, patayin nyo ayun. Tara, macro, low hydro. Okay. Sa fasi na naman sila naglalaro par. Tara, macro. Nubo silang Yamite, pre. Huwag ako. Hindi, saan sila naglalaro? Nasa base ata yan natin. Bakal, pre. Check ko. MS ka mo tayo, Ray. Compress nga muna dito. Compress tayo dito. Compress in 3, 2, 1. Tara, recho. QC. Dito, QC, pre. Ready 1, 2 up. Tara, push. Sa taas na naman ba? Wala no? Hindi kita sa drone ko eh. Sheesh. 3, 2, 1. Tara, macro. Baba. Right side. Ito na. Sa lubungan. Ready one up. Aray ko! Lisip na yun. Puro patay ako. Naslaw yan siya. Gago, Wala, miss, boy. nag-miss. Sayang. Tay sana yun, boy. Tay sana yun. Hindi na ako makapatay. Compress muna. Ando na siya sa MP base, pre. 3, 2, 1. Tara, low hydro. Ito na. Wrong turn ka dyan, kaibigan. Dito na, low hydro. Tayo mo, Fred. Sakali mo, Fred. Left and right Nice one. na. Ready one up. MS, Ray. Alam mo na to. Puportal na ako. Portal ka, Green Ray. Sinundan ako, gago. Pare, patulong ako dito sa ano. Compress. 3, 2, 1. Tara, macro. Patulong. Macro. PH. Push. Ready one. Ina mo. Nakabol ako, pareso ka. Compress. Back. 3, 2, 1. Wala si Irene. Wala ba kayo, pre? Goodbye, Pablo. Three, 2, 1, tralo. Compress muna, kaibigan. Compress.
3, 2, 1, tara, push. Mid pre ah, nagkaano ah, totoo rin ah. Pamid. 90%. Open right, ready, 1, 2, up. Tara, low hydro. Yamite pa, kabila. Likod. Yamite, Ang inang patay na naman kudasay. ako. Ang inang, nabaliw. Tang ina mo, hindi nag... Congress, gago. Pasok nga kayo, green. Congress, 3, 2, 1. Tara, pag green. Pag green. Tori nga muna. Tori nga tayo. Likod. Galing low hydro. Tara, Tori na. Balik. Tori muna. Tori. Uy, tor daw. Balik. Tori ta. Patay ako, Tori putang ina mo. muna. Tori. Ang ina mo, nag-miss. Tori, par. Wag mo. Ay, Nag-miss ang putang ina mo. Tara, ma-acro. 8, 2, 3, 2, 1. Tara, low SG. Tara, Congress, 3, 2, 1. Tara, balik. Ito na, pa NN. Ready, 1, 2, up, slow. Slow, 1, 2, balik, Congress. Paano kanya nabs? Congress. Matatakbo niya nabs. Ito na, likod. Ready, 1, 2, up. Tara, macro. Asa na, Congress muna sa tambayan. Congress in 3, 2, 1. Tara, pa TH. Ako, nag-miss. Andito pre, ano pre, low hydro pre. Tara, balik. Ito na, likod. Painin. Low hydro. 1, 2, up. Na-slow na yan, bibigan. Uy, gago nag... Back. Sige, patayin nyo muna. Converse lahat dito. Paano matayin nyo? Converse na. 3, 2, 1. Tara, macro. Macro, gago, dinicline mo, Lex. Low hydro pre ah. Push, low hydro. Ready, 1, 2, up. Patay. Kaibigan. Ang bababa. Oh, sige, Oo, pre, laban niyo pa. Okay, converse Ayun pa, pumasok pa. 7, 6, Ayun, Five, nakikita na. 4, 3, 2, 1, 2, up, left and right. Sige, converse muna dito. Grabe naman. 3, 2, 1, tapos mid. Wala ba? Wala, dito lang. Conference, wala na. 3, 2, 1, dapat TH tayo, pare koy. 1, 2, up. Pangina mo tayo pa ako gago. Bumalik yan sa low hydro. Gablo. Oh, low hydro daw. Balik, low hydro. May pabinga. Balik, low hydro. Sige, push yun na, par. Isang pa mo pre. Cancel si Wada. Tara, balik. Oh, mag-aali ata sila. Dito na lang tayo. Conference. Napigyan ako left and right. Si Poy, pasali ako si Poy. UG. Conference lang. Wala, ayaw na. 3, 2, 1, tara, Lois G. Utang ina mo yung BA ko sa kanya tsaka sa akin tumama. Gago. Tapos H. Ina mo. Oops. Wala din, kaibigan. Saan? Conference dito. Ayun, sa randaan. Lubak. Likod. Tara. Nakaiwa ko pre. Sige, piksi na kaibigan. Putang ina. Takong ina kasi nakaiwa. Reso ka tao? Pwede mo reso Tara, tao? balik. CD, kakareso lang. Green. Pasok ko yung green, kaibigan.
Pasok nyo green, kaibigan. Compress lahat. Compress. Compress tayo, kaibigan. 3, 2, 1. Tara, low hydro. Meron mo dyan? Wala. Tara, balik. Ano mo na ito? Mag-aanli ata doon yun eh. Sa ano nila eh. Wala rito sa Gago, dito bala pre. Nasunok pre. Putang ina mo. Okay. Ito ang layo. Layo naman yan. Putang ano. 40 seconds. Nabol pa ako sa kilam. Bababa yan. Bababa. Walang lasin sila bakal pre. Andito yung ano. Tara, Ano, push. yamit eh. Ito na, ready 1, 2, 1. Pasagit, kaibigan! Sablo natin. Tara, ano na, push nyo na. C4. Okay, busin mo. Patay mo si Kobe pre. Para makabawi-bawi si Pagawin mo, Ken. Bulin natin yun pre. Ilaban. Tara, sagad na yan siyan. Sige, pasok nyo lang blue. Pero wala na oras. Gago, sagad mo na. Ay, no, yung mga nakatayo. Putang ina mo, tumatatawid ka pala. Ina mo. Tag